ten kawałek został napisany w szacunku i miłości do klubu, który przestał istnieć, ale w naszych sercach będzie istniał na zawsze. Ten rok zapoczątkował tradycję, na której nie jeden z nas się wychował. 86 lat chwały naszej wielkiej miłości, biało-zieloni razem w smutku i radości. 1998, pierwsza liga, wyższe sfery, początek jakże pięknej dla nas ery. Nikt się nie spodziewał, że taki mały klub jest w stanie osiągnąć sukces, dyskobole aż po grób. To było nasze motto, od kiedy pamiętam. Nie jeden się wyłamał, nie jedna bójka wszczęta. Polska się śmiała, od buraków wyzywała. Wtedy mówiliśmy sobie, takiego wała zazdrość wami kieruje, a my wychodzimy z cienia. Choć to takie małe miasto ma wiele do powiedzenia. 2003, przełomowa data, wicemistrzostwo Polski, dyskobolia wymiata. Miasto oszalało, nikt nie wie co się stało. Radość w sercach i pójście na całość. Przyszedł czas na ujawnienie chwały. Wszystko było takie piękne, europejskie puchary. Hertha Berlin, Manchester City, kolejny wielki faworyt został rozbity. Feta na rynku i święto w mieście, podziw wroga i szacunek nareszcie. Byliśmy na szczycie, byliśmy na topie, znali nas nie tylko w Polsce, ale i w Europie. 2-4, 2-5, sezon euforii, wicemistrzostwo Polski i pierwszy puchar w historii. Małe miasto, wielki klub, w sercu dyskobol. Pamiętacie te czasy, gdy był trener Bobo? Mieliśmy ekipę godną podziwu. Dyskobol, ja to my, mimo czasu upływu. Siódmy, 85 lat klubu, szczuny z landu, ślą pozdrowienia dla całego ludu. Kolejne dwa puchary, Polski i Ekstraklasy. Na każdym meczu grad bramek i grono asyst. I choć kochamy dyskobolię bez kresu, zwychu oddał nasz klub dla interesu. Odebrali nam wszystko, lecz ona została, ta miłość do KSD taka wspaniała. Pamiętaj na zawsze te akcje na jotce, zawrzyj je w jakiejś krótkiej notce. Pokaż wnukowi, że istniał taki klub, że go kochasz i że będziesz z nim aż po grób. Nigdy nie zapomnę emocji i nienawiści do warszawskiej kurwy, tej głębokiej zawiści. Kurewki z Wronek, która pewnie dziś się śmieje, Ewki, na którą szczami leje. Tych pięknych chwil, które przeżyliśmy razem, tego samozaparcia i silnych wrażeń, tych sukcesów, wyjazdów, choć zostało nas niewielu. Takiej wiary nie ma nikt, tak, tak, Wroniecki Cwelu. Dyskobolia w Grodzisku, Groklin niech idzie do Wrocławia. Zbychu nie ma pojęcia, co tu zostawia. Zostawia klub, któremu pomógł się rozwijać. Teraz ma go gdzieś, nie wiem jaka jest tego przyczyna.